¡Piensen! Supongo que ya vio de lo que soy capaz durante el combate. Lo único que me queda es mi voluntad. Pero la usaré como un arma para pelear. ¿Ah? ¡Ah! ¡Yo conozco esa pose! ¡Es el Macanco Sapó! ¡Es increíble! Ah, oh, más bien es un ataque con muchas fallas y demasiados puntos débiles. ¿Ah? Parece que está planeando un ataque muy poderoso. El problema radica en que necesita reunir una gran cantidad de energía para poder lanzarlo. ¡Ah! ¡Ya lo comprendo! Cualquiera se daría cuenta. ¡Bien! ¡No te detengas! ¡Qué ataque tan débil! Me impresiona su grado de concentración. Pero con esa herida no creo que sea capaz de moverse, ¿o sí? ¿Mm?